Buenas tardes, Lucky jugadores, sean bienvenidos a una nueva transmisión del Lucky Animal. De su sorteo número 1500 les habla Sofía. Hoy lunes 22 de abril, ya con nuestro programa de movimiento, les deseamos la mayor de la suerte a cada uno de los participantes. Crucen fuertemente sus dedos y no te apartes porque puede ser tú el próximo ganador. Recordándole que su sorteo anterior, el animal ganador fue el venado con el número 34. Y en esta ocasión nuestro nuevo animal ganador es el zorro con el número 15. Felicidades a todos los ganadores. Nos vemos dentro de una hora en un próximo sorteo. No te apartes. Chao, chao.